sigur loksins, sigur á nýju ári, þetta lítur að vera góð tilfinning. Já, já, engin spurning, við náttúrulega hérna vorum búin að spila tvo leiki og tapa báðum, þannig að það var mjög mikilvægt að ná í þennan sigur. Við erum bara mjög ánægðir með það. Og kannski tölum við þessum byrjun leiksins, þið virtust ekki vera alveg mættir þarna í fyrsta leiknum? Nei, við vorum það ekki og við kannski svona fórum í hérna þennan eltingarleik fannst mér sko að þeir voru að hitta mjög vel og við vorum ekki bara nógu svona aggressífir eða aktífir í varnarleiknum og svo kannski fórum við í þá hann leik einhvern veginn að hann alltaf var svara bara strax hæl. Þannig að við vorum bara konur í vörn aftur bara, þannig að við vorum, þetta var svolítið svona takturinn í þessu var alls ekki góður í fyrsta leikvöldu. Mér fannst við svona ná betri takti eftir svona sem að leið á kannski svona síðustu mínútur í leikvöldanum og svo enn meira í öðru leikvöldu og svo náttúrulega fannst við varnarleikurinn í þriðarleikvöldu alveg frábær. Já, þið náðu fanta varnarleik og þannig að skila þessum sigri vandarlega en hérna, sóknarleikurinn hann var lengi í gang og kannski sem betur við þá náðist þannig í gang og enda. Já, já, við svona þegar menn áttuðu sig á því að við verðum kannski að hérna, gefa okkur aðeins meiri tíma og sækja kannski meira kantar á milli og fara með bolta meira inn í teginn og út aftur. En ef við fórum að gera það, fórum að færa vörnina þeirra, þá fannst mér við fá auðvöldari bara körfur innfallega, fengum meira af leiðopum og betri skot í betra tempói fyrir utan. Kannski í fyrri hálfleik og í byrjunleiks þá var það þannig að við vorum svolítið að skjóta á bara fyrsta tempói rauninni, bara gegn fyrsta varnamanni og hérna, þannig að það var ekki alveg að ganga og svona við vorum svolítið eftir að skoppa bara rauninni á sjálfum. Svo alltaf innkoma Magic í þessu leik, hún er frábær. Frábær og hérna, svona eru bara alveg keppnismenn, hann var ekki sáttur með sjálfum sig eftir síðasta leik á móti KR og það er bara partur af þessu stundum, menna, þetta er bara mannlegt, menn eiga leiki inn á milli. Hann svaraði heldur betur í dag, hann var frábær í dag, mjög ánægður með hans framhjóðstíð í dag. Ný leikmaður kom við Oddur, hann er þá að spila sér lið, hann er samt von á einu viðbót, hvenær kemur hann? Hann er væntanlegur bara held ég á næstu dögum. Hún er að finna? Já, við erum svona að ganga frá þessu, þetta er svona kemur í ljós bara á næstu dögum. Takk að þér. Gjóða því.